Tumirudedi mumanyi asorobotirwa senchira yoboyekera nubonogo tigana naito tigara samangana boigarenge tamakwere abana bere bona babete bagwitwa na isego ikago kwa sogo kenywa chinsemo chiri chia nyamache asijase arenge Gloria Kimuma na Michelle mumanyi igona siritukuria rero bona babakwe ni wasekenyero kya kyobege abwasabara aho baikirana asomo yogoyo gati abare yabunga mono mumenrebwe county ya Kisii Doris Donya Toto abwasobo semibwa rego chia ase yamatengi marona bayibuli kone kibuna ngoya bali kuligereria abantu barachinsem anoro bwatomo chando bobongo achinga kichini go sembo bwabere bokurwe gubuna go chia sabagambe bane kibuna nkwa kabali na kuligeria so imana bakorobonya byo botinde igoro ya maryogo yogo tindia ayo aganreto gutume kwa ase binyoro kolengana isaba nabo magayo ikiraniga kolekyo ikiraboni ganiga tangira sekeseni Kenya nguso ikirora chigurwe kina maiga yoko baita abana baye babere abajumbe ba Minto kuri assembly ya Kisii ekero togocha gukora research tonyore to discuss into Kisii County mental health policy ntobwate community health workers the county government ibabekere budget banyoragento kibabe trained bamanye identify mwanya mental challenges wako mapema ntonyara kunyora mangana buna yatonyorire bwana deputy speaker toise gukora igo nabo togozuya ebitendo bune bigo happen so mental health is a challenge kantewe pole ande mbale minga bantu ba Minto tetura nasa mataba wanya sai mambina mogoroba kegera mangana bela sense bonna mangi sabara abana baito nyasa togwate sibiamon iraniriye familia ontita na pole sana ayonsi na makongu nyasa togotigera tiganya sa gendere ko bagitera nanda gendere ko bagata aso mongina usiri abana bae pole sana tenya sa nyali kukubagata kodi na maruru lakini ko gendera tuko beka sama sabo nane towo sababu na Kisii County etengima amangana ngokoleka tariko bamaya kaki tobe kenga banyina masabo tosabe na abapasta mura kaki tokonye gusaba and our women represent tokonye to organize no events to for sensitization as a county ya Kisii pero go sento nyari bakonye kinyoro gitu bono mbwate ndamwamu yoko bakorere gasi Shimiwa Mike next charity mission ya kupena chakula tutakuja hapa next timbo ba ngocha